Үтүө киэһэннэн бу варикозтан хайдах үтүөрбүтүм туһунан кэпсиэм. 5 сыллааҕыта мин атаҕым ыалдьар буолбута. Наһаа олорон үлэлиирбиттэн дии саныыр этим ээ. Ол гынан баран хайда эрэ олорон үлэлиирим иһин ыалдьар дии саныыбын. Арыт иһим түгэҕинэн ыалдьар, арыт бууттарым ыалдьаллар. Онтон сотом диэккинэн түһэн барда. Арыт буоллаҕына дэлби залга эрчиллибит киһи курдук дэлби атаҕым күүрэн хаалар этэ. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы күн уһукту ыалдьар буолан хаалбыта. Аны тулуйа-тулуйа сылдьабын, балыыһаҕа баран көрдөрбөппүн. Аны буоллаҕына киэһэ Нэһиилэ хайдах эрэ ыттахпына арыый ааһар курдук киэһэ үлэбиттэн кэллим даҕаны дьыбааҥҥа отой атахпын өрө тэбэн бараммын ыытар идэлээх идэлэммитим. Онно Сарсыарда утуйан турдахпына кытта ыалдьар этэ Ону арыт боотулуй били хайда эрэ постоянно нуойдаан ыалдьарыттан ытыыр этим даже мэктиэтигэр. Онтон оннук тулуйа сатаан бараммын хирурга иһим түгэҕэ ыалдьарын иһин бастаан женскэйгэ баран көрдөрбүппүн үчүгэй диэбиттэрэ. Онтон хирурга тиийбиппин хирург буоллаҕына варикозтаммыккын диэн диэтэ уонна эм суруйан биэрбитэ французскай наһаа сыаналаах эрээри алта эрэ таблетка киирэр быһыылаах этэ. Ону ылан испитим даҕаны ааспат. Хайдаххынан өссө эмтэнэбин диэбиппин эмтэниллибэт, операцияҕа эрэ барыаххын сөп диэбитэ. Аны быраас эдьиийдээхпин, киниэхэ звоннааммын Тим ону буоллаҕына ити эмиэ ыарыы эмтэммэт, киһиэхэ маннык тымырдарыгар тымыр истиэнкатыгар маннык клапаннардаах хааны венаттан венаҕа били хааны үөһэ үтэн таһаарар. Итилэр мешоктар мешоктар диэбитэ буолла ол олор мөлтөөн хааланнар маннык ньалбаччы түһэн хаалаллар. Оччоҕуна бу ыккардыгар били тромбалар үөскэ хаан мустан тромба буолан үөскээн хаалар уонна кинилэр кыайан маннык үтэр кыахтара суох буолар диэн быһаарбыта. Мин наһаа хомойбутум. Өссө ол хаһан манна бөлөхсөн мустан баран быһа баран били тромбалар диэн ааттыыллар дии кровообращениеҕа тымырга бараллар эбит. Наһаа хомойбутум. Аны буолан операцияҕа барыахпын кредитпит диэн элбэх эбээт. Хаччы мунньунан хаһан куоракка көрдөрүнэ барабын. Кыра оҕолордоох оҕолорбун хайда быраҕан кээһэбин диэммин санаа аҕаллар эрэ этим, чол курдук сылдьыбытым. Онтон Глориям продукциятыгар антиварикознай программа баарын билэбин ба. Надежда Семеновнаҕа звоннааммын барытын кэпсээтим, бу маннык буоллум, маннык отой эм испитим ааспата диэтим, ону программаны олох ылан ис диэтэ. Кредит бөҕөлөөх Бүт манньыгынан наһаа сыаналаахпыт да 12 тыһыынчалаах диэммин ону Надя этэр миэхэ эн доруобуйаҥ дуу, харчы дуу олох хайдах да гынаҥҥын мунньунаҥҥын ылан ис диэтэ. Мин дьаһааскыттан мунньунаммын, былааннанаммын ити олох февраль ыйтан быһыылаах хойут баҕайы ылан испитим. Өр онтон программаны олохтобус толору барытын бэлиэтэнэ-бэлиэтэнэбин, бистиэхтээх арыытын барытын бистэммин, киэһэ аайы ытымар бөҕө буолабын. Сарсыарда тураат эмиэ массажтанан атахпар барытыгар бистэммин хайыыбын. Өссө маннык туох оҥостубутум ухуомба кытаанах ыттык курдук, ол үрдүгэр маннык атахпын үөһэ уурталаан бараммын утуйар этим. Ол оннук гымматахпына атаҕым олох ыбыс-ыарахан һибиниэс курдук буолааччы. Арай сылдьабын, атаҕым брээмнэ били сыыстан харахтан сыыһылбыт курдук ааһан хаалбата. Ону Надяҕа этэбин, мин аһара үчүгэй үтүөрэ охсубатым ээ диибин, ону кэтэс, ааһыаҕа диир уонна өссө эбии туохтары ылан иһэт истиир Витамин Э, витаспектр С истиэҥкаларгын кардамегата эп диэтэ, оннук үбэлиир. Дьэ, отой ыарыытыттан киһи ыалдьара наһаа куһаҕан буолар. Хайыахпыный ыламмын кыра-кыралаанмын бэйэм көрөммүн ылан иһэ сырыттым. Онто арай биирдэ өйдөөбүтүм атаҕым отой хайда эрэ чэпчээн хаалбыт эбит, ыалдьыбат эбит. Онтон өссө буоллаҕына бу Горнай Алтайга барбыт онто сырыттым, оннук өссө хатыланаммын Гельмостоп программа испитим, ыраастаммытым. Отой чэпчээн, үһүүрэр, дьарыктанар буоллум, ыйааһыным түстэ. Аны буоллаҕына Горнай Алтайга бараммын сайын туохха тренингэ сырыттым, сынньаммыппыт, үөрэх үөрэннибит. Уонна аһаам үчүгэй диэн доҕотторбун көрсүбүтүм, сүүрбэччэ сыллааҕыттан онно студенныы сылдьан бииргэ үөрэммит кыргыттарбын, табаарыстарбын көрсөммүн наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө миигин бары өйдүүллэр эбит, бары ол бэҕэһээ күн бэҕэһээ арахсыбыт дьон курдук наһаа үчүгэйдик истиҥник көрүстүбүт. Үөрүү бөҕө ол онно ылбыт зарядым отой хаалан хаалла. Аһаа онтон бу быйыл 2019 сылга консультант по ресурсному состоянию диэн Глорияҥҥа баһаҥ идэ киллэрбиттэрэ онно баран үөрэнэн кэлбитим апрельга уонна өссө сайын август ыйга онлайн обучение ыыппыттарыгар эмиэ хос повышение квалификации диэбит курдук үөрэнним. Аһаа уонна бу үөрэхпит хайысхатынан киһиэхэ бу кырдьык ресурснай состояниеҕа киирэргэ көмөлөһөөһүн, психосоматика, араас техникалары үөрэттибит, питаниены, ити хайысхаларынан элбэх от иһин литератураны аахтым, хайаатым, билсистим, көрдүм-иһиттим уонна ити психосоматика диэни наһаа сэргээтим уонна бу Кырдьык киһи өйө-санаата ыарыы үөскүүрүгэр олох төрүөт буолар эбит. Мин онно ити психосоматиканы ааҕан бараммын дьикти баайы арыйыыны оҥордум ээ. Тоҕо мин варикозтан варикозтанан хаалбыппын. Ол кэмҥэ санаатым варикоз диэн варикозное расширение вен диэн психосоматика этэринэн буоллаҕына болезнь одиночества диэн эбит. Ол иһин мин ол кэмҥэ наһаа соҕотохсуйбут эбиппин. Ото соҕотохсуйбутум, эдьиийим хаамай кырдьаҕас эдьиийим суох буолбута, тыттан аҕаламмыт. Ото уонна хайда эрэ дьиэ кэргэмминэ кэргэним миэхэ миигин өйдөөбөт дии саныыр этим. Наһаа элбэх кредиттаах этибит. Онно хайда эрэ санаабар барытыгар били чүөчэ буоларым быһыынан эппиэтинэс сүгэммин наһаа хайда эрэ ыгыллан сылдьыбыппын, аны кылааһынан юбилейга көрсүһүүнү тэрийэ сатаабыппын биир да киһи кыһал били баҕарбат курдук, аны туран подругаларбын кытта эрэ өйдөөбүтүм вообще улаханнык общайся гыммат эбиппит, тоҕо диэтэр киһи бары билигин олото суох курдукпут, хайда эрэ көрсүспэт мээнэ Чэ мин уонна профессиональнай өттүгэр эмиэ холобур иискэ хайда эрэ оҕотоҕуннаар иистэнэр курдук этим чэ итинник барыта оҕотохсуйуу кэлэн хаалбыт эбит миэхэ маннык оннук чувство үөскээбит кэмэ. Билигин ити барыта били киһим Хайдах диэххэ ол туруктан таҕыстаҕына күүскэ үтүөрүү өттүгэр баран киирэн барар эбит уонна миэхэ миэхэ бу Глориям продукцията олус туһалаабыта билигин да туһалыы сылдьар. Итинник барытын комплексно бары өттүттэн киһи үтүөрэргэ бэйэтин бэйэтигэр туох анаа күүстээх анаа ылыннаҕына ханнык баҕарар ыарыы кыайтарар кыахтаах. Миэхэ ол итинник бэрдик эмтэниллибэт диэбиттэрэ. Хоппуоскабын сатаан тимэхтэммэт этим, тоҕо диэтэххэ атаҕым наһаа ыалдьар этэ. Көҕөрөн, били быһыт тымырдарым быһыта бараннар атахтарым наар көҕөрөн тахсааччылар эҥин. Онтон бу хаһан 2010 эттэҕэ 10 эттэҕэ диспансеризация барбыппытыгар хирурга тиийбитим. 2017 декабрыгар сылдьыбытым быһыылааҕа. Онно хирурга тиийбиппэр эйиэхэ маннык диагноз суох диэн кини отой окончательно быһаарбыта. Но варикоз миэхэ туруорбуттара 15 сыллаахха диэбиппин суох диэтэ. Ону Отой дьиҥнээхтик уверенный буолуоххун баҕардаххына, куоракка бардаххына маннык УЗИ-нан эмиэ көрөллөр, онно көрдөрүөххүн сөп. Онно более детально көрөллөр диэбитэ. Вот билигин бэйэм чувствую бэйэм бэйэбин үчүгэйдик чувствуйдуубун, атаҕым ыалдьыбат, атахтарым ыалдьыбаттар, иһим түгэҕэ ыалдьыбат. Уонна хобулук кэтэбин, атаҕым улаханнык хобулугунан да хаамтахпына халайбат буолбута буолла, онон бу билигин буоллаҕына иммунопомощь эмиэ иһэ сылдьабын холобура. Маннык антистресс бу курдук хаҥа бу били кэпсиир ити фитокомплекстарым таххаллар. Бу иһэргэ наһаа удобнайдар. Сарсыарда араҕас өҥнөөх бу пакетик иһэбит. Киэһэ буоллаҕына халлаан күөҕэ. Манна айаҥҥа, командировкаҕа, ыалдьыттыы да бардахха илдьэ сылдьарга наһаа удобнай. Аһаа уонна эбии били ааспыкка тымныы ууга тобукпунан түһэн хаалбытым билигин бу эбии бу именно помощьпар эбии от вирусов, Витаспектр XL эппитим уонна өссө туох женскай иһээччибин Метамарин уонна Марина плюс. Оҕолорбор эмиэ биэрэбин, дьиэ кэргэммэр барыларыгар биэртэлиибин. Уонна тугу эбэн этиэхпиний өссө итинник кыра-кыра кэпсээннэр элбэхтэр, хас биирдиибит историялар. Уонна саамай ити үөрэрим диэн варикозтан эппэрээһиннит эппэрээһилэммэтэхпиттэн наһаа үөрэбин уонна өссө кэлин эмиэ биир операцияттан куоппуппун кэпсиэҕим. Ити ол ол операцияттан куоппуппуттан билигин мин наһаа астынабын холобура үөрэбин аһа тоҕо диэтэххинэ оннук операцияламмыт дьоннор эрэйи көрөллөр эрэйи көрөллөр ол Онтон холобура билигин мин ол эдэр эрдэҕинээҕи астайаанньабынааҕар билигин олох үчүгэй туруктаах. Онно аныгыскы кэпсиэҕим. Дэ, пока.